Kayin mungdan sara shagu gaw shi tsun ai da. Kachin ngu ni grai myit hkrum ai. Ai, KIO hpe madi shadaw ai da. Anhte KNU ni gaw gawng kya ai, ngu na tsun ai da. Shi bai matut tsun ai gaw, hpang na prat ngu ai lamang nga yang ngai gaw, KIO ningbaw kaba hte wa galaw mayu sai, ngu na tsun ai da. Dai ni anhte hpe yawng madi shadaw wa ai, rai timung, anhte myit dum na langai tsun mayu ai. Dai ni anhte UN ni, Mawa asuya ni, USA ni, EU ni, UK ni, anhte hpe sa pawng taw nga ai, sa karum taw nga ai ngu gaw, anhte rawt malan ai bungli, Kachin Independent ngu na ya Myen mung asuya ni tsun nga ai, lut-lat yi hpe sa madi shadaw taw ai n re ngu hpe asan sha tsun dan mayu ai. Anhte shanhte hpe saw shaga ai shaloi mung, anhte majan byin nga ga ai, sa hparan karum marit. Anhte တစ်နိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး စာချုပ် galaw na matu, anhte shakut nga ga ai, sa karum marit, ngu ai majaw, peace process ngu ai ndai ntsa gaw sa karum madi shadaw nga ai ni rai ma ai. Ndai hpe anhte myit n-gun lu nna, dai ni wa ndai ni lawm sai majaw, anhte ndai hku she di saga, ngu ai hku na anhte zai ladat ni gaw shai mat na hpe tsang ai, ndai hpe myit dum shangun mayu ai. Bai dai ni anhte nhpawng kaw e, machyi sum ai lam ni anhte nga ai. Mahka mi hte ndai majan a majaw, anhte myit hkrum kahkyin hkum dan ai lam ni nga ai. Namik kumla ni law law anhte mu ai. Dai majaw, maigan na ni anhte hpe grai mau ai. Nanhte Kachin ngu ni n law ai da, kachyi mi sha re da. Bai, laknak n-gun mung n lu ai da. Nanhte ndai daram re ngu re ni nga, re ngu. Rai timung, anhte a lam hpe kam na gaw, Israela amyu ni sha nga ai ngu, kaga ni kam na grai yak ai ngu. India de na, tsang kaba ai salang langai mi ngai hte hkrum ai, hkai gaw, "Hei, nanhte nbungli gap ai shanhte gara kaw na lu ai ta?" nga. "N lu ai," ngu yang shi n kam ai shi. "Nang, dai n lu yang gaw, gara hku na nbungli hkra na rai ta?" nga. "Dai gaw ngai mung n chye, anhte n lu ai," ngu. Dai sanak kachyi hte gap dat ai, kaning ai na hkrat mat ai kun, anhte gap na hkrat ai rai n rai de, anhte n chye, ngu. Rai sai gaw, "Nang tsin ai ngai kam ya na yaw," nga hpe rai nga, n kam ai hpe rai nga, anhte gaw. Rai timung, dai ni anhte gaw kam ai lam masum nga ai. Langai anhte, anhte a makam gaw, makam masham hta anhte kam nga ai re. Lahkawng hta nanhte kanu kawa ni hpe anhte kam nga ai re. Masum hta anhte tengman ai lam kaw e anhte tsap ai majaw, anhte hkum hpe anhte kam nga ai lam re ai. Dai ni, mi sha tsun ai hte maren, masha law tim, n law tim, anhte kahkyin gumdin nna anhte galaw ai n-gun, dai ni anhte nang kaw madun nga lu sai. Mi sha kalang tsun ai, 53 ning shakut ai shaloi, dai ni anhte ndai kaw e, ndai zawn e na, de lu ai, galaw lu ai, anhte akyu ara lu ai, myit hkrum ai lam lu la ai. Maga mi de, majan 3 ning du wa shaloi, anhte sum machyi ai lam ni mung law law nga ai. Asak sum ai, ma ni jawng n lu lung ai, machyi makaw byin ai. Ma ni sha, ramma langai mi hpe, "Hei, nang 3 ning hpring wa sai, ya du hkra hpa rai na, hpyen dap de n sa wa a ta?" ngu. "Ai, du wa, nanhte machyi na de shang wa yang, na matu machyi na kaw la taw nga ai," nga i. Rai rai nga ai ngu. Ya, dai ni bai myit yu gaw, rai na zawn zawn ni e. Ndai kaw nga ai ramma ni yawng lam wa htu let du ma jang, dai ni anhte hpe nang gaw shim lam la yang na mung n nga mat sa i, madat na mung n nga mat sa, rai gaw, rai gaw rai taw nga ai. Bungli garan galaw ga. Yawng shang dat hpyen la galaw na matu n re ai ngu na maning, 2013 ning May shata 29 ai ni ndai kaw ngu gaw tsun sai. Amyu sha bungli hpe gara hku galaw na ngu hpe maning kalang tsun sai. Tinang du nga ai shara kaw, tinang galaw nga ai magam bungli hta hkan nna, tinang a amyu sha bungli hpe galaw ra ai. Hkam kaja hkra shakut ra ai, hpaji chye hkra shakut ra ai, tinang lu ai shiga hpe manang hpe kaja hku tsun dan lu ra ai, bungli garan galaw ga. Dai majaw, dai ni anhte mi sha tsun ai hte maren, ndai zawn e anhte gaw hkra machyi lam ni law law nga, mungkan a lam anhte hte hpan n seng ai ngu tsun na grai yak ai. Ga shadawn, lai wa sai aten ni hta, anhte shanglawt ginra ni gaw, anhte ma ni hpe makawp maga tsi lu htu ai, hpang jaw lu htu ai, dai ten hta anhte hte makau grup yin mungdan ni gaw, Myen mung asuya gaw democracy asuya hte n re ai ngu na hkap la, hpyen asuya re ai ngu na hkap la, election ni hpe n galaw ai. Shaloi asuya hpe lam amyu myu hku pat shingdan ai. Shaloi nkau mi anhte hpe mayun jaw ai, i, asuya wa hpe n ra ai majaw, anhte hpe mayun jaw ai. Mungdan nkau mi anhte hte jarit ni ai shaloi, shanhte hkamja dap ni a jahpan ni kaw e, anhte a mying ni hpe kap ta hte ka bang la rai nna, jahpan shajan nna, anhte hpe jaw ai. Shaloi anhte a ma ni makawp maga tsi lu htu ai, makawp maga tsi lu sha, shaloi hkam kaja, polio n byin ai, B paw C paw n byin ai, dai aten na 17 ning a kata na ma ni, ya ram ram hkam kaja. Ya gaw, mungkan a madang dep wa ai, computer hte i, ma langai shangai, ya shangai e, lawm mat wa sai. Lai tina hkinjawng kaw lawm sai, n mai masu mat sai. Shaloi gaw tsi shajan n mai lu sai. Bai, Myen mung asuya gaw, mungdan ting kaw election galaw kau dat ai. Democracy asuya rai sai ngu na ndau let galaw ai. Anhte hte myit n dik timung, anhte mung ndai hte lu galaw hte galaw nga ga ai ngu na mungkan hpe tsun dan ai. Mungkan kaw na masak masa galaw ai, ningbaw ningla rai nga ai, Daw Aung San Suu Kyi hpe shanhte ta ginjum na galaw nga ai. Shaloi, asuya kanoi mahkra ngu na ram gaw, Myen mung asuya hte ta ginjum na galaw nga ai. Mi anhte hpe makawp maga tsi lagu jaw ai ni anhte hpe n jaw sai. Ai, chyam ai, wunji htana hte jahkrup la mu, ndai hku sa. Anhte gaw, n kam ai, ndai hte n kam jahkrup ai ngu jang, anhte ma ni makawp maga tsi n lu htu sai, makawp maga tsi mung n lu sha sai, ndai majan na, ndai masum ning, ndai maga de na, anhte shang lawt ginra kaw nga ma ni, makawp maga tsi n lu sha sai, n lu htu sai, arang bang tawn da anhte. Jawng n lu lung sai, laika n chye sai, laika n chye jang gaw, hpaji hte galaw sha gaw, n rai sai, kaga galaw wa na, ndai hku na anhte machyi hkam ai lam ni mung law law nga ai. Dai majaw, dai ni nanhte kanu kawa ni hpe ngai hku nna, ndai shangun ai lam ni hpe anhte chye tawn da shangun yu ai. Hpa majaw, dai ni anhte mung shawa hpe ndai zawn e hkrum a ta ngu yang, ahkyak ai lam lahkawng re. Langai hta, anhte galaw ai lam ni hpe tsun dan mayu ai. Anhte galaw ai lam ni gaw ya tsun ai, mungdan kata na ram lam hte pawng na galaw nga ai, asuya hte jahkrup na galaw nga ai. Media ni anhte hpe san ai, ya nanhte jahpawng rai hpawng sai, ya gade ram kam hkat sa ta nga na san ai. Anhte shada kam hkat ai majaw galaw ai n re ai. Galaw ra ai majaw anhte galaw ai re ai, ngu na tsun ai. Lahkawng hta, anhte galaw sa na magam bungli ni, nanhte kanu kawa mung shawa ni hpe bawng ban nna galaw na, ngu na anhte ndau da chyalu re. Dai majaw, maning October 10 ya shani anhte ndai gaw, Myen mung asuya hte anhte bawng ban ai shaloi, mung shawa hte bawng ban ai lam galaw na, ngu na tara shang ndau da chyalu re ai. Hpa majaw, ndai hku tsun na ga, lai wa sai aten nna, 1994 ning na, gap hkat jahkring ai ga sadi hta e, shawng lam de galaw na bungli n lawm ai. Ya anhte hkyen nga gaw, gap hkat jahkring ngut jang, hpa baw galaw na, ngu ai bungli ni hpe tsun hkat nga. Gap hkat ngut jang, KIO hte asuya hpa baw galaw na, mung shawa ni hpa baw galaw na, ndai anhte nang kaw bungli galaw nga ai, NGO ni, CSO ngu ai, ndai kadai kadai tinang galaw nga ai hpung hpawng ni hpa baw galaw na, ngu hpe anhte jahkrup nga ai re. Dai majaw, ya anhte myit ai, တနိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေးစာချုပ် ngu ai ndai, anhte shada hkap la lu ai atsam kaw du jang, sen htu na re. Sen htu ngut jang, yawng shang lawm na re. Yawng shang lawm galaw ra na. Dai majaw, sen rai n htu yang, nanhte kanu kawa ni hpe tsun dan ra ai, ngu na anhte asuya hpe tsun nna. Hpa majaw, anhte mung shawa ni myit n hkrum nna htu da ai sen gaw, hpa wa lachyum hpun na. Tatut shang galaw na rai nga ai, INGO ni, NGO ni, CSO ni, myit n hkrum yang, ndai hpa wa manu dan na. Anhte yawng jang galaw na bungli a matu, anhte jau jau chye nna, nanhte kanu kawa ni kaw na ningmu ma lawm jang she, anhte sen htu mai na re. Ndai lahkawng hpe anhte tsun dan mayu ai. Dai majaw, mi sha tsun ai hte maren, anhte NCCT kaw na ningbaw ningla ni tsun ai hpe atsawm sha madat la ga. Atsawm madat la nna, anhte gade n na aten gaw, nanhte kanu kawa ni hte bai hkrum na re. Nanhte kaw na hpaji hpyi na re, ningmu la na re. Ya gaw, anhte Myen mung asuya hte NCCT ginrat hkat nga, grai yak ai, ga baw bawng ai kaw lahkawng ya na, တနိုင်ငံလုံး အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး, တစ်နိုင်ငံလုံးဆိုင်ရာ အပစ်အခတ်ရပ်စဲရေး၊ anhte gaw တိုင်းရင်းသားလက်နက်ကိုင်တော်လှန်ရေးအဖွဲ့ ngu na tsun ai. အစိုးရအနေနဲ့ လက်နက်ကိုင်တိုင်းရင်းသားအဖွဲ့၊ လက်နက်ကိုင်ထားတဲ့ တိုင်းရင်းသားရှိတယ်၊ မကိုင်ထားတဲ့ တိုင်းရင်းသားရှိတယ်။ Dai hku nga jang, yawng hpe dang kau shangun na na kun, ngu i, tsun hkrat ai hku rai nga. Dai hku gaw n re ai rai nga. Grai yak ai. Mani sha nang jahpawng gaw tsun ai. MPC rung gaw, anhte NCCT hte hkrum ai shaloi, Mungla ngu ai ndai le ra ndai Sam mung daw de na rawt malan ni sa wa ai. Wa, rawt malan hpung ni sa ai, ABSDF ni sa ai, ဗိုလ်ချုပ် Yawsip woi awn ai RCSS ngu ai Sam hpung ni sa ai, bai anhte hkawng maga de nga ai, Naga rawt malan hpung ni sa ai. Langai hte langai tang madun ai ningmu n bung ai. Dai majaw mani sha tsun ai, Myen mung gaw damram, ပွင့်လင်းမြင်သာသော de du sai ngu na, anhte mung sakse madun ai ngu na mani sha nang tsun ai. Hpa majaw ta, Wa amyu sha ni tsun ai, anhte gaw, sen htu da grai na sai ga, ya gaw sen n htu da sai, simsa taw nga sai, Mungla ni ndai hku tsun ai. 25 ning rai ga, anhte gaw simsa sai ga, sen n htu da sai nga. Yang gaw, Naga ni bai rat di, Naga kaw na, ယဉ်ကျေးမှု hte သာသနာရေးဝန်ကြီး wa sa. Anhte Naga ni gaw gap hkat jahkring sen sha nga jang gaw htu lawm na da. Mung masa bawng hkawm ai hte gaw anhte gaw n lawm na da. Anhte Naga ni a mung masa hte dai ni na Myen mung a mung masa gaw n bung ai da. Anhte Naga ni gaw ya gap hkat jahkring tawn da na, ဒေသဖွံ့ဖြိုးရေး galaw nga, grai hkrak taw nga sai. Myen mung asuya mung anhte lam hpe n hparan ya lu ai da. Nanhte NCCT ni ka da ai proposal mung anhte hte n htuk ai. Anhte gaw Myen mung asuya gaw mung, India asuya gaw mung, shanglawt hpyi nga ni re ai, nga na tam ai. Shaloi dai MPC rung kaw dung nga ai du sadang ni yawng shi tsun ai hpe lahkawk jawm dum ai hku rai nga ai, kadai n pawt ai. Myen mung gaw ndai atsam kaw du taw nga ai. Rai timung, Naga hpe shanglawt jaw kau na ngu ai n rai nga ai. Jahkrup la ga e, nang shanglawt la gaw gara hku? Taw nang gaw Myen mung hpe mung rawt malan ai, India hpe mung rawt malan ai nga jang, taw kaning di na? Mani hpa mi naw tsun ai. Naga ni, shanhte gaw Greater Land rai nga ai. Oh, Myen mung, India, nang anhte Jinghpaw mung, nang Sumguyang, Talung, nang anhte Jampu kadawng du hkra du ai lu. Dai hte du hkra Naga mung re ai da. Rai gaw, anhte hte mung shaga hkat na na zawn zawn. Anhte a hukawng pa nkau mi hpe gasat di la kau na matu wa, anhte hpe she hpyen sharin ya rit nga na bai sa karum hpyi taw nga ai a. Ram ram yak ai i, mung masa ngu ram ram yak ai. N sharin ya na ngu jang gaw, pawt wa na dai. Sharin ya jang gaw, ndai hukawng pa nkau mi gaw anhte shara re bai nga ai. Rai jang gaw, ai ya, dai htaw gaw dai hkum sa sa i, hpang e bai sa ngu hkat ra ai rai nga. Dai majaw, dai ni anhte uhpawng kaw mung, tinang a ningmu ni hpe wang lu wang lang mai tsun shaga ai. Rai timung, anhte myit yaw shada da lam galoi du na, ya hpa baw shaga ra ai. Mi sha tsun ai, 50 ning jan ai shaloi, ndai atsam kaw, dai ni nanhte palawng ni, jawng ni, tawng hkawn ni sharawt taw nga. Lai wa sai ten hta, ndai shanglawt tawng hkawn re ngu na yawng ai tsun ai. Anhte gaw amyu sha tawng hkawn re ngu na tsun ai. 50 ning jan ai shaloi ndai amyu sha tawng hkawn ngu na hkap la ai. Anhte ndai hpe myit dum ga. Da, dai ni anhte, nanhte mung shawa ni hpe langai mi naw tsun yu ai gaw, October 10 ya shani Myen mung asuya hte anhte myit hkrum da ai lam kaw e, lawng lam 18 hkan sa na lam lawm ai. Anhte ya hte na jahpawng hpe, anhte KIO hku nna, Myen mung asuya hta kasa U Aung Min ni hpe anhte kaji dat ai. Anhte myit hkrum ai lam ni law law nga chyalu rai timung, n myit mada ai majan ni, bai byin wa, bai byin wa re ai, dai majaw, ya maga mi de NCCT ni bawng nga ai rai timung, nanhte asuya du salang ni hte anhte KIO hta kasa ni naw hkrum ga ngu na shaga dat shaloi nang ma sa ai. Shanhte mung ram ram myit ru ai. Anhte mung, ram ram myit kahtet na sa, ram ram tsun ga i ngu na jahkrup na sa ai hku rai nga. Aten n law na tai mat na n tsun kau ai, ndai daram re ai laika la sa hkai ndai. U Aung Min gaw dai yu na, nang tsun yaw, yawng tsun u yaw la. Tamada gaw du hkra ngai wa tang ya na, nga ngai zim ngu. N hkawng sum lang sa wa. Rai timung, anhte ndai lang, Myitkyina zuphpawng a yaw shada lam, KIO ginjaw gaw anhte matsun hkam la shaloi, ndai lang na yaw shada lam hpa baw re a ta, ngu na anhte ginjaw hpe matsun hkam la shaloi, ginjaw gaw na tsun ai gaw, ndai lang na, Myitkyina zuphpawng a yaw shada lam gaw, October 10 ya a hpang de byin ai lawng lam ni hpe yu nna, majan hpe koi yen lu na matu madung re, nga na matsun dat ai. Dai majaw, mani na zawn nga na, mya mati kaw na ni, n teng ai shiga ga tim, hpa n ngu sai, dai ni nanhte hpe sha tsun dan ai i, kaga de n tsun dan hkawm ai. Ai, wora hkan de hkan n tsun sai i, manau wang gaw sha tsun ai. Dai gaw, mana sha, MBC na salang ai hpe tsun dan ai. Dai gaw, ya hpe nanhte kanu kawa ni nkau mi gaw chye ai. Anhte hpunau sam amyu sha ni, nang gaw, laika shakap nna, rai ma, atsawm hta anhte san yu ai. Rai ma, lai ba langai gaw ai, langai mi gaw, shi a lauban myen shada re ai, myen amyu shada re ai. Shi lauban kaw na madu jan ma hkum hte re ai, dai wa hpe hka de dip sat kau nna ja kashun ai, ja kashun na hprawng mat ai. Shaloi dai sat hkrum ai ni nan, dai wa hpe bai rim woi wa nna, tapa lahkawng, tapa langai gaw, tara rung wa hpaw ai, amu wa hpaw ai, jeyang nna htawng rawng taw nga, sharen tawn da ai, kawa nan dai gaw sen htu ai. Ya ni bai sa wa, nye kasha hpe sa na rim la ai nga, Naw Li Za nga numsha na mi, kanu sa wa. Ai, Naw Li Za nga gaw i, yup mwi shayi rai nga le, ngu na kasha wa nga. Anhte shanglawt gap kaw na agyi re ai hku rai nga. Oh, training sha ma, agyi. Rai nme, yu yang gaw, agyi pyi byin taw nga sai wa, ai, nye kasha hpe rim mat wa ai nga. Ma ni sha nta gaw 15 ya ahkang wa da. 15 ya ahkang wa yang gaw, ta ma ni sha nta wa le ngu, 15 ya ahkang chye dat ai pyi, 10 ya sha nga na, wa ma dai, n hkawt de hkrai ahkyak ai anhte, oh, ED wai ni, wunkat bai hpaw taw nga ngai, dai gaw lit ang ai nga na, kanu ai tsun na na wa mat wa. Dai wa mashe kanu gaw dai laika lang na bai sa wa sai e. Atsam bai tsun dan. E, ya gaw, agyi du hkra pyi shakut sai gaw, nang nta de yak jang mung, wa shun mai ai yaw, ngu, ya anhte wa yu na, ngu. Langai nme pru wa, ma nyu nyu nga, ta law ji na, kanu gumgai. Yu yang gaw, anhte shanglawt hpyen du jan masha bai rai taw nga, kasha hte hpa hte re. Taw na kasha gaw, anhte hpyen du jan she re gaw, hpa nat ndat nga sa tsun ai. အိမ်ထောင်ရေး မသာယာဘူးလေ, bai nga ai. Dai gaw, anhte hpyen du wa, na kasha hpe atsam hkra n woi nga ai jang gaw, anhte ahkyak la na yaw, ngu na bai tsun dat ai hku rai nga. Ndai zawn e lam ni law law byin ai. Marai manga gaw, anhte hpyen dap de shang wa ai. Anhte kaw na ndai gaw, hpyen na kyin yu de sam ai, ngu na rim tawn da marai manga lawm ai. Dai gaw mana asan hta tsun sai. Ndai marai manga gaw anhte n tsen ai majaw rim da re ai. Nkau mi chyawm gaw, ya hte hpyen lahkawn ai gaw lawm ai. Mi sha tsun ai, hpyen lahkawn ai ngu mung, anhte rau dung rau nga ni gaw rau rawt malan ra ai, ngu ai nga. Anhte gaw n ra ai nga jang gaw, anhte policy galai na re. Ndai ni gaw n ra sai da, shanhte gaw lawt lu n sai. N rawt malan ra sai amyu ni re ai majaw, anhte hte rau rawt malan gaw n tsap ra sai, ngu na shanhte hkam la jang gaw, anhte policy lai kau na re ai. Dai majaw, dai ni anhte lawng lam 18 hpe October shata 10 ya shani anhte myit hkrum da ai kaw, loi mi tsun dan mayu ai, mung shawa de seng ai lam ni law law nga ai. Ya ndai lawng lam 18 ndai hpe anhte yawng hpe garan nga ai. Ndai hpe yawng chye hkra hti tawn da ga, n chye na ai ni nga jang, shada chye na hkawn hkrang ai ni hpe san la ga, mung shawa ni galaw lawm na bungli law law lawm ai. Ga shadawn, ndai gaw e, nambat langai gaw anhte gaw majan ni hpe n byin na matu sadi na, ngu ai. Shaloi mung shawa ni gaw mai tsun ai hku rai nga, taw nanhte maga lahkawng majan n byin hkra galaw na she nga ai myit, nanhte KIO ni hpa galaw ai, ndai gaw shut ai, ndai hku nga ai shut ai. Nanhte asuya ni galaw gaw n jaw nga ai ngu na, mung shawa ni shang lawm lu na matu dai ni lachin dat ai le. Dai ni anhte myit tsang kau nga n mai ai. Moi ya sha maning nang gaw tsun ai, majan nnan byin ai ten hta, anhte kanu kawa ni tsang ai myit rawng ai.